nasido kami halapa sanabdo dia kaparsaud akapasinabun raja do hamuna asetiar gabe pengholasan di hamuna saluna lau menghadap kami ulah-ulahuna marga padang dan seperti di hamuna juga tubuh nami situ orang situ ama seperti itu sebata di kita nama maranggi alai mulai kami terteras nahuduk kami tolong malap saat sangat di hamuna alai tertakas sebab kami nasido tradisi di kami walau kami akan memulai ekonomi do manipuli alai itu do alap sangat sekamuna do tubuh nami marga situ orang situ ama jadi mulai hati mah dia rajani do tubuh nami marga padang narasian papa pertikianon di pasahan tamu tu kami raja nedo matu guna marga situ morang jadi oke di kita pagparan do puta situ morang si bitu aman adong di huta buha isi mahita nalaro mengalusi hata ni do matu huta naro siap kapak ima marga pada do seru hata sisa dah hata mahita suasana ni manang di hamuna raja ni amang guru nami biar ini si pitu aman adong di hutan buha jana mangguru asa bisa ada tadi jadi mulai mah di raja dongat tubuh nami naro sian pak imam marga padang natikos jalan atau di raja ni dongat tubuh natok temlohi taikon marsi pasangaban hodo ho molo di hatanina tutu nama dokon dakkan ado ratingna molo saduduk hahana saduduk nang gina sisa daulau dohita nangpe asing-asing margata di pala partikianon di pasangapo hami dongat tubum na inabok mo na di huton ima situ morang si bitu ama na dong di huton las rohaku raja ni dongat tubuh di persangapiho hami aka dongat tubum na di huton molo siap kami alano kodo di area ronong salpu di nama mulaho mulai siang nomor pulsa ima helata dohot boruka ngadinggan di beko pertikian ope sisa datang dong mahita dongat tubuh hodo au doho sisa dapat doham mahita pertikianon rupa sama tu raja dongat tubuhku naro siang papa ima marga padang las gabe jala horas ma gabe jala horas suruh di mari hamuna tulang kami sinaga dan suruh di tulang robot nami si borok di hulung nami raja nami tulang kami pertikian ngapi sikap akar aja gabe majalah horas di hama kamang guru nami hodong do bahu hodong di sekalian hodong ahung sada ama sada inang tumpe hamu boru tumpe hamu nama dok ulat kesadarion las maroha mau lihat emang yang bagian bagian situasi dan ikutan sekolah kami bagian pemerintah setempat mulai sikumurang dan sikumurang sada sikumurang dua harap mau kami rebak semerang ajaran kita asal bisulah kita nak baruk kerajaan pemerintah marga negolang lima kata kami biarkan tua-tua sekolah kami karina gak bisa harus makan dulu ala gak sikop dengan kami awang dulu itu roh kami saat mempertikan dia menggurupku wah raja nami itu pinggapan kuno nama apa perhutan nami ala hamu mana kuntu natuto ni huta wah mulai bersama ni uli lokal natuto ni huta hamu masuk hamu mana kuntu natuto ni huta atar semua nama asal raja nami di hutan nami on jumolo mah kabarat kami pinggapan kunan ba langsung mah raja inong manisi kami tergeleng mana boleh mah sabar sebelum roh pinggapan kunan lasido adat nadi kami hana pak mulu persaudi persina buli ikut lagi tiar robe kami hutulnya akar zanami dengan mudah persaud siap pembulan kami nenggolan nasido kami halapa
sanabdu ya kaparsaud akaparsinabun raja do hamuna asejar gade pengholasan di hamuna saluna lau menghadap kami ulah-ulahuna marga barang mutu sumur pihak kerja nami adong pebipir so di hamuna semua manutuk semua lomang sepalongan semua natongi-tongi asa firma peki bahu-bahu kecolongan asa firma tu dia mangurku akaparsal pesenabun lucu-lucu mah dia mangurku akapangamuan amanguru bak janu maka manguru daun pusat kami. Jadi no ada mah dirajani ulah-ulah nami nako tinong di pasat tamu tutu tuhani longat tuhu ni suhut nami di sawang ima songon adat nahobar di hutata loepe tutu hujalo kami mah doa dengan sian nasa iya sendirian nami asa bagot mana marhalto dulu mana marrobian horas mahami pai dua suhut nama jalos adat nabi nasahat munatu kami martaba matong dihamu ulah-ulah nami nama kalian sido buti mahami raja nami